Volong ko maji Noren Kiling along bikang hua munira tumaphan kinebdun long. Manja Forest Central Range lapen sangti supplier mahaldar atum Kelang si aron re pen sangti kang hua tumphan kinebdun. Lakha si Langpher constituency keparlo Rajapathar lemsa long nomination file kejok duna tumaphan kehok aloh kipi kepajir pon. Volong ko maji Noren Kiling along bikang hua munira tumaphan kinebdun long. Lakha si Langpher constituency keparlo volong ko maji pukasomari Noren Kiling along ihum central car registration number AS03Y7050 agari pen bikang hu pona jok sarlong ri terang kaching nangdun. Chiting quarter truck siar ni rong arada tum kinebdun long. Labang so long ahut kararlo bijoni do pusirat kahin pen pachini dun. Kang hua tum bangke thom banghin gi kat et lapen sarlong ri terang abang aphan ke rada tum nepon cheklo. Alang lige tarabasa sor pusipang thekpot. Rat penang pachini dun ateng ke arni wang ta being bover ka sumara hawarke. Sarlong ri terang pen gate thana teng ke thongnok be college along fresher meet ke dunjia phanang ke barlo lapen jirpo tum hangbor ear adamat dunjui pusi chethan. Lapen ari sang ho tum banghini aphan ta amena kurda chini nepu. Sarlong ri terang aphan ke Bakalia raikom sai khia tum ahin pen se chipari deng ponlo. Volong ko maji penang kilo Abirta joy kim taro news tek report pay news. Gari nang thek long jan the ba thong amuni ki nur ban lang ki kon chui le mai ko behem kan sene thek long ne ni kon amani ki rasa da an Noren Kiling long se so gari ba se jok long ki ka jok kopi gari ben lagawang ke gari se bang ni pacat ono ni sumara vidya ni sulu lebe la sobe dak lahan we ke jon kan lo do ka jon agari gona pen dong bang ne gari ki ba sumara kan se bang abi hem ko men ni abi da kok kai lu bani da jon bang ke sari Manja Forest Central Range lapen sangti supplier mahaldar atum Kelang si aron re pen sangti kang hua tumphan kinebdun. Lason si Chitia Chiklo Manja Police Station ke parlo mohong di jua malom aron re pen chalan ke choklim abe pin pen sangti kang hu kinebdun long. Dumper truck registration bearing number AS09BC0149 pusipang hekpon. Lason si arni ke ongdunga poro hot sitami ke Thompson Supply Welfare Society lapen mahaldar atumang bong Dimapura long sangti ke Jordam. Ador kijum hega jok ador ki pabaji pura chingki je than chingwai era phisita me inut gonesteron alang like mahaldar pusipang thekpon alang like Send and Supply Welfare Society along ta Vice President pusipachini pon lapena me thanga gari doko ga jok si ador kijum hek pen joy pen si sangti kang huparu humaret pusi lamthe ar bokpon lasima dule claim dam pen ke japon pa me Nangji pusi aja hak Send Supplier abang photum kachuning report. Manja penang kilo Abirta kiron hanse news tek report pay news. Lakha si Langpher constituency ke parlo Rajapathar lemsa long nomination file ke jok duna tumaphan kehok aloh kipi kepajir pon. KAAC CEM DR.TULIRAM RONGHANG kapin khat pon atengsi kedam tang arni local MSc EM Madhuram lekthe hin pen nomination file ke jok asai deng pon lo. Labang so Rajapathar lemsa long nomination ke jok duna tum kadoka ve bang grep ho atum dolo. Lapen alang litum isi veda party BJP pensi alang litum phan Rajapathar lemsa long rong rup arlo rada tuma phan Kelang chari ponjia phan ta kehok aloh ari deng pipajir ponlo. Bangso bhi election officer hin pen pachini pona teng ke noni thoma phisi lems chairman lapen VCR pua bang ke pek pon po.
lapen members atuma phansita me arpu pek ponre popusi nang than pachini dun bangso long kachitong dun Langpher VDC Chairman Noren Kiling Bakalia, LEMS Chairman Indro Tokbi Bakalia, LEMS Secretary Vikash Hazarika, Rajapathar LEMS Secretary Terang, Ward Commissioner Gautam Banik, Prajal Sharma, Langpher BJP Mondal President Dorsing Rongpi, Rongbong Terang Junaki Lekthe, Bhubon Tokbi, Lapen Pinangan ki theki dinga tum chetong dun pensi, Mesen pen bangso certificate kepajir pon long pamelo. Bolong koma jipen nang kilometer joy kim taro news tek report pay news. Dia kota itu angsi itu kan suruh lodak anang motole apa kedam tang 21 ni dak nomination file nomination ke file aloh Abirta cepati dun baharu dak karbiang long tim karbiang long KAAC TULIRAM RONGHANG bijapon aphan dak militum ning Kachere EM Madhuram lekthe bijapon kemi asobutha pen Pini Rajapathar LEMS kedam don taring ko raisi nomination file Pini bang ke election na tarik lo sita me dak Madhu party tumdala dak angche contest dunde bang 3-4 kala dia candidate kang se lo masih ke haya tuman ningarong lo te ke bang bomani dak Thailand ke claim konti kami tujuh kan masih lapen ini ke certificate 50 non la hafta siang bong nak belitung chairman vice chairman angwai kalau belitung local EM Sini alang isi apapun po lapan parti dun sama kanto ada dan obisi bahini aloh bahini ka inur bangke moinang kipi lo apan betulang kepajir gitu ini tentang kompetisi ini kan kipudun ji bang kelelo dak Rajapathar ki ong dun kidu kala gara kan Kelang pam thidi pam LEMS member tum hum kun ji bang kelelo je kidu kala gara tu kelong nai sang kono ajar hobitha kono pon pamilang ko lapen non het kachini dun atin bolote non ke ladak government atum LEMS aphan penang awar sai ikon ko bolo so karjilong ni company kela ke bang dhorilo within 10 days ang bong Rajapathar বহুমুখী ভিতর সমবায় সমিতি লিমিটেডত উপস্থিত হওয়া মিডিয়া পার্সন আর উপস্থিত ওচৰৰে লেমছৰ সেক্রেটারি উপস্থিত তো Rajapathar লেমছৰ 5 বছৰীয়া টাইমটো সময়টো শেষ হৈ যোৱাৰ পিছতে আমাক ERCS ফালৰ পৰা ৰিটাৰ্নিং অফিচাৰ হিচাপে 21 তাৰিখে পঠোৱা হৈছিল। 21 তাৰিখৰ দিনাখন মই যেতিয়া নমিনেশ্যন ল'ব আহিছোঁ তেতিয়া 15জন কেণ্ডিডেটে এপ্লিকেশ্যন কৰিছে। তাৰ ভিতৰৰ ফালৰ পৰা ST SC এজন কৰিছে, গভৰ্ণমেণ্ট কেটেগৰীত 2জন কৰিছে, আন ৰিজাৰ্ভত 12জন কৰিছে। সেয়েহে আমি সেইদিনাখন সন্ধিয়া 5টালৈকে ইয়াত লেমছতে মই বহি আছিলোঁ। আমাক টাইম দিয়া হৈছিলে, সেইমতে আমি টাইমতে ফ'ল' কৰিছোঁ। তাত 15জনে মই নমিনেশ্যন ফিলিং মোৰ ওচৰত কৰিব আহিছে সিহঁতে। তো সেই 15জন নমিনেশ্যন ফিলিং কৰা কেণ্ডিডেটৰ নাম লৈ মই সেইদিনাখন 5টাত মই ছ'চাইটিখন এৰিছোঁ। পিছত ৰিটাৰ্নিং অফিচাৰত আমাৰ অফিচ ফালৰ পৰা এখন গাইডলাইন দিয়া মতে আজি ইলেকশ্যন ডেট আছিলে, আজি আপোনাৰ 27 তাৰিখ ইলেকশ্যন ডেট আছিলে। তো সেইখন ইলেকশ্যন কিয় নহ'ল, কাৰণ ইয়াত 15জন কেণ্ডিডেটে এপ্লাই কৰিছিল।
সেয়েহে আমাৰ পোষ্ট আছে 15টা সেয়েহে 15জনকে মই উইনাৰ ঘোষণা আজি কৰিছোঁ আৰু সিহঁতক আজি মই উইনাৰ চাৰ্টিফিকেটটো ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন আমি অলৰেডি কৰি দিছোঁ বাকী ভৱিষ্যত যাতে এই 15জন মেম্বাৰ্ছ ফালৰ পৰাই চেয়াৰমেন আৰু ভাইচ চেয়াৰমেন চিলেক্ট কৰি যাতে আমাৰ পিছত ছাবমিট কৰিব সিহঁতে আৰু সেই 15জন বৰ্ডখনে কি কৰিব ৰজাপথাৰ লেম্পছৰ ভৱিষ্যত ভালকৈ নিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ আৰু ইয়াকে কৈ মোৰ বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ ধন্যবাদ